Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan kembali melanjutkan tilawah juz 17 ya. Kemarin 38, sekarang 39. Udah jurusan. Oke, ternyata udah sampai ayat 46. Jadi hari ini ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل
وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة. إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة. إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء تقع على الأرض إلا بإذنه. إن الله بالناس لرءوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. إن الإنسان لكفور. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعده الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. doanya سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره حوله وقوته Pertanyaan apa ini?
Itu kembali itu. وجاهدوا في الله حق بجاده وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Jelaskan juz 17 sekarang besok sudah juz 16 ya. Mulai dari surat Al-Kahfi pertengahan ayat yaitu ayat 75. Itu ayat 75 halaman 302. Jadi kita lanjut kitab Arba'in An-Nawawi. Tadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke 15 bukan, hadis ke 14 kan 15 tuh. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihdatha thalath السيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Jadi an Ibni Mas'ud, dari Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah bersabda, la yahillu damu mri'in min muslimin, tidak halal darah seorang muslim itu untuk ditumpahkan. Yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, yang telah bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, dan sesungguhnya aku atau Nabi Muhammad adalah utusan Allah atau Rasulullah. Illa bi ahdathi thalath, kecuali karena 3 penyebab ini. As-sabiyatu zani, karena orang yang sudah menikah dengan akad yang sah, yang sudah berhubungan atau dukul, lalu ia berzina dengan selainnya. Terus yang keduanya wa nafsu bin nafs, lalu nyawa dibalas nyawa. Maksudnya misalkan orang muslim ini membunuh orang muslim lain, maka darah yang misalkan sebut saja teroris itu halal. Watariku lidinihil mufariqil lil jamaah, dan yang terakhir orang meninggalkan agamanya atau murtad yang memisahkan dirinya dari
ahlu sunnah wal jamaahnya kaum muslimin. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Muttafaqun alaih. Yang yang riwayat dari buku saya itu nggak ada syahadatnya. Di sini tafsiran. Bismillahirrahmanirrahim. Poin pertama, tidak boleh menumpahkan darah seorang muslim atau muslimin. Ya, sebagaimana firman Allah di Quran ada di surat An-Nisa ayat 93. Barang siapa yang membunuh seorang mukmin atau mukminin dengan sengaja, maka balasannya adalah neraka jahanam dan selama-lamanya ada di jahanam, berarti kekal. Dan Allah murka dengan dia dan Allah akan melaknatnya dan akan mendapatkan siksaan yang pedih. Ya, laknah ini ya, matrudun min rahmatillah, usir dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang sudah mendapat laknat. Ya. Sebagai catatan, kita bisa bernafas, merasakan kebahagiaan hidup ini itu tidak lain karena rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah. Dan salah satu orang yang mendapat laknat atau diusir dari rahmat Allah itu ya, di antara matrudun min rahmatillah itu adalah orang yang membunuh muslim lain secara sengaja. Tidak halal darah seorang muslim kecuali 3 tadi. Dan tentu penyebab muslim yang halal darahnya itu lebih banyak ya daripada yang 3 tadi, tapi 3 yang utama. Yang pertama As-sayyibuz zani, orang yang pernah menikah dengan akad yang sah sudah dukhul kemudian yang berzina atau disebut dengan zina muhsan. Ya, ada 2 jenis zina. Yang pertama itu zina yang dilakukan oleh orang yang belum nikah, seperti ya pacaran. Yang kedua itu zina muhsan, zina yang dilakukan oleh orang yang sudah menikah, baik yang masih dalam status menikah atau sudah keluar dari status menikah dan sudah dukhul, itu berarti berhubungan. Hukumannya adalah dirajam sampai meninggal. Itu hukum syariat tuh. Ya, yang kedua an-nafsu bin nafs, yang dibahasnya atau namanya qisas. Kita tidak boleh membunuh orang lain kecuali orang tersebut tidak pernah membunuh orang lain, kecuali sebagai al-ghujub. Kalau al-ghujub boleh, ada izinnya. Yang berhak menerapkan aturan ini yakni pemerintahan. Kalau pemerintahan tidak menerapkan ini, maka tidak boleh dilakukan semacam seperti apa ya di Aceh ya. Di Aceh itu ada syariat akan yang zina di cambuk. Kemudian yang terakhir watariku lidinihil mufariq lil jamaah, orang yang meninggalkan agamanya yang memisahkan dirinya dari jamaah kaum muslimin atau ahli sunnah wal jamaah. Ada 2 pengertian di sini. Antara yang masih muslim, yaitu yang masih Islam tapi keluar dari ahli sunnah wal jamaah, keluar dari pemahamannya ahli sunnah wal jamaah. Dan yang satu lagi yang keluar ahli sunnah wal jamaah dan golongan kaum muslimin. Terus mana yang siksanya paling parah ya jelas yang keluar dari Islam, keluar dari ahli sunnah wal jamaah juga. Ya, kita akhiri dengan syair Ilahi fi jahil anbiya wal malaika wa bil awliya'i jun lana bil ijabati Ilahi
توسلنا بقرآنك الكريم تنوّر بصيرتي وسمعي ومقالتي. Lagi, إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جل لنا بالإجابة. إلهي توسلنا بقرآنك الكريم تنوّر بصيرتي وسمعي ومقالتي. إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جل لنا بالإجابة. إلهي توسلنا بقرآنك الكريم تنوّر بصيرتي وسمعي ومقالتي. Wassalamualaikum.